Praise Lord. Topic laga naam tu ase ki Isore khua lua tu multiply kuri dise, matlab olop sa tu bisi banai dise. Etu ase topic laga naam tu. Ami khan Bible verse tu shuru kuribo, Exodus chapter 16, verse 35. 16, verse 35. Exodus chapter 16, verse 35. And the children of Israel ate manna 40 years until they came to a inhabited land. They ate manna until they came to the border of the land of Canaan. Praise the Lord. Yate ami khan dikhi paise, Exodus chapter 16 verse 35 te, tai khan 40 years, 40 nights, sorry, 40 years and 40 years night mane, 40 saal tai khan tu balu jaga te, jungle nathakia jaga te, eku bi napa jaga te tai khan tu jai thakise, jai thakise, jai thakise. Tate kot pra tai khan khua lua hobo? Tate tai khan Egypt pra ola time te tu olop solop he anisile hobola, kintu khotom hoi jaise. Etia tu balu jaga te ase, tai khan ki khabo pabo? Pani tak bi napai, eneka tai khan tu thakisile. Kintu Isore upai kurise ki heaven pra etu manna kua, etu khua lua tu heaven pra girai kene tai khan ke khilaise koise de. Praise Lord. Etu faith ase. Etu ene drama nohoi, etu novel nohoi, etu manuhe bona laga etu fiction book nohoi. Etu tu Isor laga manu khan pra, Pavitra Atma pra likhi rakhya kitab ase de. Aru tate likhise 40 years, 40 saal, tai khan logote heaven pra, akash pra, tai khan ke girai girai kene khilaise, pilaise koise. Aru etu tu ami khan he biswas kuribo he lage. Etu manuhe nijor khushi khushi likha nohoi. Etu living word of God ase, holy ase, yate olop bi misa nai, yate olop bi komti bi nai. Yate ji likhise etu hi ase. To ami khan etu suruat verse te puri loise, Exodus chapter 16 verse 35 te. Aji laga topic to aru ekbar koi dibole mon ase, Isore khua lua tu olop tu bisi banai dise. Etu la topic te ami khan jabo ase de. Praise Lord. Ami khan sai jabo number 1 te, First King. First King chapter 17, verse 8 to 16 sai jabo. Elijah he miracles kura la kotha yate koise. Chapter 17, First King chapter 17, verse 8 to 16. Then the word of the Lord came to him, saying, "Arise, go to Zarephath, which belongs to Sidon, and dwell there. See, I have commanded a widow there to provide for you." So arose and went to Zarephath. And when he came to the gate of the city, indeed a widow was there gathering stick. And he called to her and said, "Please bring me a little water in a cup that I may drink." And as she was going to get it, he called to her and said, "Please bring me a morsel of bread in your hand." So she said, "As the Lord your God lives, I do not have bread, only a handful of flour in a bean and a little oil in a jar. And see, I am gathering a couple of sticks that I may go in and prepare it for myself and my son, that we may eat and die." And Elijah said to her, "Do not fear, go and do as you have said, but make me a small cake from it first and bring it to me, and afterward make some for yourself and your son. For thus says the Lord God of Israel, the bean of flour shall not be used up, nor shall the jar of oil run dry until the day of the Lord sends rain on the earth." Praise Lord. Yate ami khan dikhi paise, moi puri dise. Napurile Satan tu chalu ase. Tai nijor khushi khushi koise neki eneka bhabna kuribo. Etu Israel country te, aru neighboring countries te akal hoise koise. Praise Lord. Pani nagiri kini 3 sal opor te eneka thakise koise. Akal ahi jaise. Pani girile he to dhan ulabo, pani girile to dusra dusra khua loa ulabo, kintu pani he gira nai. Tenehole to kot pra etu khua loa pabo na, eneka thakise. Aru sob jagat eneka thakise. Tetya Elijah laga time te ase, Elijah logote Isor he koise, koise. Isor la kotha tu Elijah logote ase, koise, "Uthibi aru apuni Zarephath te jabi, jitu Sidon ase, tate bohibi, sabi, ami ekjon widow, ekjon mota nathaka mori ja widow logote koi dise, tahe apuni ke khua loa arrange kuri dibo," buli koise. Praise Lord. Tetya tai uthise aru tai tu Zarephath te jai jaise. Aru jetia tai tu gate te pahunchise, tate widow tu, juntu widow tu Isore moi koi dise ko, itu widow tu mota nathaka mori ja maiki tu, tai tu gate, city laga gate osor te khuri tokra khan tu jama kuri thakise koise. Praise Lord. Aru tai ke koise, "Moi ke ek cup pani anibi na," buli koise. Tetya etu pani jabole time te ako tai koise, aru mati kini koise, "Ai, ami ke etu bi ani dibi. Ekta bread ani dibi, olop sa, handful, mane, object, etu ani dibi. Bread bi ani dibi, ruti bi ani dibi," eneka koise. Tetya tai he jawab dise, "Lord, apuni laga Lord tu bohi ase, dikhi ase, ki ami logote ruti tu nai, bread tu nai. Kintu moi logote ata olop sa ase, iman hobo. Olop sa ata tu ase, etu tina te," eneka koise. "Aru olop sa tel thakibo, etu jar te, etu bottle te," eneka koise. "Sabi, etya etu last khua loa tu kuri kini, moi chokra ami duijon etu bonai khai kini, moi duijon bi mori jabole ase," eneka koise. Te Elijah koise, "Bhoi nokuribi, jabi, jeneka apuni kurise eneka he kuribi, kintu first moi karne chutu sa cake tu bonai dibi, ruti tu bonai dibi," koise. Praise Lord. "Heitu piche te apuni aru apuni bacha duijon karne bonabi," koise. Praise Lord. Tetya koise, tai he maiki manu ke koise, Isore koise ki apuni laga itu olop sa chaul tu tina te thakia, itu ata tu khotom he nohobo koise Isore, eneka koise de. Aru jitu olop sa tel, olop sa tel jitu bottle te ase, itu bi khotom nohobo, eneka koise. Isore moi ke eneka koise de, itu akal tu, itu bhuka pyasa laga time tu par nohoa tak, itu olop sa tel tu, olop sa ata, itu ata tu khotom he nohobo, eneka koi dise. Praise Lord. Aru eneka he tai tu jai jaise, Elijah he keneka koise, eneka he kuri thakise. Aru bisi din tai dujon he itu chutu sa ata aru chutu sa tel tu khotom nohoi kine bonai khai thakise, bonai khai thakise koise. Praise Lord. The being of flour was not used up, and nor did the jar of oil run dry, according to the word of the Lord which he spoke by Elijah. Aru Isore koa nisna, aru Isor la kotha tu Elijah he maiki ke koi dia nisna, tel tu bi khotom nohobo, ata tu bi khotom nohobo koise. Praise Lord. Akal laga time te, akal tu Isor morom pra ami khan tu dekha nai de, akal koa tu. Poverty tu dikhise. Poverty tu ase, dusra khai thakibo, kintu apuni khabole napaise kole, itu ke poverty koi. Garibi koi itu ke. Manu khan tu mongso bhat khai thakibo, besi aram shanti te bohibo, kintu apuni khabole napa. Apuni la family, apuni he khabole napa, itu ke garibi koi. Apuni lote poisa nai, apuni lote kiba nai, itu karne apuni khabole pare. Kam sam napa pra apuni upai nai, khabole napai, itu ke poverty, garibi buli koi. Kintu akal, jitu famine buli koi, itu bostu tu ki ase kole, itu kun logote bi nai, dhoni manu logote bi khabole nai, aru garib manu logote bi khabole nai, karon kele nation te, desh te he khabole nai. Akal, itu pani nagira nimite, kheti bari nokora nimite, kiba bi khabole pa nai, itu ke akal koise. Bible te bar bar itu akal laga kotha tu koi thakise de, praise Lord. Joseph laga time te bi hoise itu nisina, aru time time te itu akal tu ahise. Aru even nijor bacha ke bi thakane khaise de. Praise Lord. Bhal pra hunibi. Eneka garibi, eneka akal aise ki ekjon ekjon ke khabo logia ami hoi jaise. Bible te clearly likhise, ekjon ke, "Cholo, aji to apni laga bacha tu khai lobo," bole. Ekjon maiki laga bacha tu khai loise. Next din te apni laga bacha tu khabo de kote tai polai jaise, bacha tu chupai. Eneka time thakise de. Isor la morom pra ami khan Asia country te eneka tu hua nai aji tak. Kintu Isor logote against kuri jai thakise to ahibo pare. Kintu Africa te sai jaise koile, kala khan laga desh te sai jaise koile, hosa ke garibi tu YouTube te ami khan kotba news te saise koile, bishi garib thakise. Praise Lord. To akal tu eneka time ase ki manu khan mane khini, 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 dhire, dhire mori jai. Accident mora to phot mori jai. Bimar ahile bi mori jabo kotha kotha. Pressure stroke hole phot. Kintu akal pra tu, khukia paisa thakia pra tu dhire dhire khini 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 soku tu dangor dangor hobo. Etu hadi okole hoi khini eneka he moribo lagibo, eneka ase. To etu ekta time thakise, Elijah he rokhaise pani nahibole, to pani naha hoise. Etu pra akal Isore rokhaise. Sob bi bhuk pias thakise. Tai nijor, Elijah nijor bi bhuk pra moribole time hoise. Etu pra Isore koise, "Elijah, apuni Zarephath te jabi, Sidon laga etu nation te, tate jabi, tate ekta maiki manu ase, tai ke moi koi dise ki apuni ke tai he khilabo pilabo koi." Tetya uthise, tai ahise. Tetya agor jamana te tu gate thake, dangor dangor gate thake. Isor morom pra aji tu gate aru etu fencing nai. Agor jamana te town, city state thakise etu time te tu. Tai khan dangor dangor bera banabo, ucha ucha bera banabo, fencing kuribo, aru up down kuribole ekta he gate thakibo. Tetya ei gate te ja time te etu maiki tu lakri tukura khan tu jama kuri thakise. Pang na ami khan boha time te etu kuri thakisile, rat sabole karne. To lakri tukura tu etu city gate osor te buri tu, etu widow tu khuri loi thakise koise. Aru etu hi ase maiki tu, ene kuri kene jaise, aru koise, "Please, moi ke ek cup pani dibi na." Pani lobole ja time te aru koise, "Nai, etu moi ke olop bread bi dibi na," buli koise. Tetya koise, "Pani to ase, hole bi khabole to nai de Isor. Apni la Isor laga etu naam te koa ase, nai. Ami duijon olop sa flour ase, atta ase, maida ase. Etu tu bacha ami duijone khai kine ami duijon moribole ase," buli koise. Tetya koise, "Nai, olop dibi, olop morsel, olop dibi, handful, olop sa dibi, aru baki to apni duijone ki kuribole ase eneka kuribi, chinta nokuribi." Israel laga Isor pra koise, jitu olop sa atta koise na, etu khotome nohobo koise. Olop sa tel ase koise na, etu khotome nohobo koise. Okay, apni bonai thakibi. Ami ke olop sa bonai dibi, aru baki tu apni bacha apni duijon nimite bonai koise. Tetya eneka kuri kini akal khotom noha tak, etu famine khotom noha tak, etu chutu sa chaul tu, atta tu khotome hua nai koise. Chutu sa oil tu khotome hua nai koise. Praise Lord. Isore miracles kurise. Isore asorit kam kurise. Chaul khotom nohua. Huru time te ami ama logote etu kheti te ja time te, tai khane etu ami khan laga Christian laga prarthana nohoi, Isor ke jane nai, tai khane olop pray kore. Pray kuri kine, pray kura te moi hunise, ama laga prarthana tu, "Isor, etu olop sa jaga pra, etu au than, koni than tu bisi hobole dibi de," eneka tai pray kore short pra. Aru eneka kuri kine tai shuru kuri jai. Praise Lord. Tetya Isor ke najanile bi unknown God ke tu worship kurise. Moi hisab te ketiaba to hosa ke bisi paise de, eneka khushi pai. Ketiaba to napai, eneka bi ami etu huni thakise huru time te. Praise Lord. To Isor he tai ichha kurise kole, jitu impossible ase, jitu khotom hoi jaise, etia to upai nai, etu upai nai, khotom hoise nai koa pra Isor la kam tu shuru kuri jai. Praise Lord. Etu widow ke bi, tai la bacha ke bi bhuk pra bachai rakhise. Karon kele Isor he asorit kam kurise. Isor he dangor dangor kam kurise. Olop sa tel tu khotome hua nai koise, olop sa atta tu khotome hua nai koise. Eneka ami khane First King chapter 17 verse 8 pra ami khane 16 te sai jaise bole, bhal pra Isor miracles kuria tu dikhise de. moi la bacha khan logote, moi la bhanji bhanja khan ke kobole mon to ase, itu nisina to rakhibi. Taki apuni la biswas to dangor dangor hoi jabo paribo. Itu khan kahani, itu nisina kotha nahunile, apuni aru moi la biswas keneka dangor hobo? Ami khan to chaul khotom hoise koile to tension te ahi jai. Ami khan to Isor ke kas kora shuru hoi jai. Isor, apuni to moi la prarthana huni dia nai neki? Ami ke to pahori jaise neki? Ami khan kali to khabole nai, porohi next hapta pra khabole nai. Ki kuribo, ki kuribo buli tension hoi jai ami khan to. Isor ke yad nokore, Isor ke gali he dibo mone mone. Kintu ami khan Isor logote pray nokuribo, Isor logote nahudibo. Jodi hosa ke upai nai, ephale bi bon, ephale bi bon, ephale bi bon, ephale bi bon, bon hoi jaise koile Isor la kam kuribo to. Sometime, etu nisina Bible verse ami khan tanaman te rakhibo lage. Biya bipod aha time te ami yad kuribo lage. Elijah laga time te bi, akal time te bi, ekta maiki, tai maiki mota nathaka. Aru tai la bacha duijon he, eku bi nai thakise koise. Kintu Isor laga servant Elijah tu jai kene tate asorik miracles kam kurise koise. Olop sa ata tu khotome hua nai koise, bisi din khaise koise. Olop sa tel tu khotome hua nai koise. Eneka kuri kene Isore upai kurise to. Isore provide kurise. To ami khan la Isor tu God of miracles. Tai asorik kam kore. God of possible. Jetia nohobo koi, tai possible kuri diye. Eneka ami khane etu Zarephath aru widow, I mean, etu Zarephath te widow thakia, etu Elijah he miracles kura tu ami khan dikhi paise de. Praise Lord. Same ase, same nisina ase, hole bi. Etu ase Elijah laga time te, Second King te sai jabo pare. Second King chapter 4, 1 pra ami khan niche te sai jabo mon ase. Yate puri dibo ekbar. A certain, Second King chapter 4, verse 1 pra ami khan 7 loike puribo. A certain woman of the wives of the sons of the prophets cried out to Elisha, saying, "Your servant, my husband is dead, and you know that your servant feared the Lord, and the creditor is coming to take my two sons to be his slave." So Elijah said to her, "What shall I do for you? Tell me, what do you have in the house?" And she said, "Your maidservant has nothing in the house but a jar of oil." Then he said, "Go, borrow vessels from everywhere, from all your neighbors, empty vessels. Do not gather just a few. And when you have come in, you shall shut the door behind you and your sons. Then pour it into all those vessels and set aside the full one." So she went from him and shut the door behind her and her sons, who brought the vessel to her. And she poured it out. Now it came to pass, when the vessels were full, that she said to her son, "Bring me another vessel." And he said to her, "There is no another vessel." So the oil ceased. Then she came and told the man of God, and he said, "Go sell the oil and pay for your debt, and you and your sons live on the rest." Praise Lord. Hallelujah. Yate bi Elijah laga successor. Elijah thakia time te tai Elisha tu Elijah laga servant hoi kin thakise, follower hoi kin thakise, disciple hoi kin thakise. Elijah tu heaven te namori kini jai jaise de. Praise Lord. Elijah tu namori kini jai jaise de. Etu khan tu mon te rakhibi. Biya biya etu hawa pani etu nohoi kini bhal bhal Bible kotha tu jitu hunibole bi bhal ase, interesting ase, etu nisina record kuribi. Elijah tu namori kini heaven te jaise. Etu piche te Isore Elijah laga power aru double fold etu bi, etu Elisha upor te rakhi dise koise. Praise Lord. Aru Bible te sometime jitu baba he kore, etu chokra bi kore. Eneka tu Bible te dikhise de. Aru tai laga master ki kore, tai laga chamcha pra bi koria dikhi paise. Exactly etu nisna, Elisha he miracles koria nisna, etu widow aru tai la chokra ke bochai dia nisna, olop sa tel, olop sa ata ke bisi bonai dia, bisi din khabole bonai dia nisna, yate Elisha laga time te bi hoise. Praise Lord. Second King chapter 4 verse 1 to 6, 7 te sai jaise kole, ekta prophet laga bacha laga widow buli koise. Praise Lord. Tai laga mota tu prophet nohobo pare, kintu tai laga mota laga baba tu prophet thakise. Tai laga maiki tu widow hoi jaise, aru tai laga chokra tu duita hobo, mention kura hisab te, etu thakise koise. Etia Elisha tu ahi jaise, Elisha tu up down, etu mane kura time te tate rest kuri thake, Elisha tu. To Elisha logote etu maiki manu pra, naam bi koa nai, etu widow pra koise, "Moi laga mota tu mori jaise. Aru apni jani ase ki moi laga mota tu Isor ke bhoi kuri kini thakia wala asile," koise. Praise Lord. To etu jitu baki loisile ami khane, mota he baki chari kini jaise. Manu ke baki chari dibole chari kini jaise. Etia ki hoise problem tu, etu creditor, june ami khan ke dhar baki dise, etu manu he etia moi dhar baki tirabole napara nimite dhamki dise ki moi laga duita chokra tu tai he gulam banabo koise, slave banabo koise ho, bole tai tu nijor dukh kotha tu, asol kotha tu Elisha logote koi thakise koise. Praise Lord. Tetya Elisha he koise tai ke, "To moi ki kuri dibo ho apuni nimite?" eneka hudise. Tetya tai he koise, "Kobi, apuni laga ghor te ki ase? Apuni laga ghor te ki ase, to kobi," koise. Tetya etu maiki manu pra koise, "Apuni laga servant laga ghor te eku bi nai ho, khali tel ase. Tel, ek bottle tel ase." Ajikali kole tel kobo agote lamba dekhi thake. Etu jar te he ase, imane ase buli koise. Tetya tai he koise, "Jabi, etu neighbors khan laga, ghor osor te thakia khan laga, ghor pra empty, khali bottle, khali dekchi, khali vessel anibi. Sob bisi ekta duita nohoi de, bisi anibi," buli koise. Ki jane 10-15 ta bottle, dekchi anise neki, eneka kuri kini koise bole. Aru tai koi dise, "Jetia etu khan ahibo, apuni khan tu dekchi sekchi sob bhitor te loi jai kini, bhitor te bohibi. Aru tai etu tel tu jitu ase, etu tel tu hali thakibi, hali thakibi," buli koise. Juntu full hoise, etu alag jaga te rakhibi, aru khali wala tu eneka hali thakibi, hali thakibi koise. Tetya tai he koa nisina, eneka he maiki tu darwaja tu bon kurise, tai laga bacha, tai, bacha duijon aru tai eneka. Aru jitu bottles khan anise neighbors khan pra, etu upor te tel tu hali thakise, hali thakise, hali thakise koise. Tetya sob full hoise. Aru tai laga chokra ke koise, "Aru bi anibi," buli koa time te koise, "Ama, khotom hoise to. Bottle khan tu sob tel hali hali kini khotom hoise to," bole. Tetya eneka koa piche te tel bi khotom hoi jaise. To, etu maiki manu tu Elisha logot aru ghuri jaise aru koise, "Eneka, eneka hoise," buli koa time te koise, "Cholo, etia tu etu oil tu bikiri kuribi," koise. Praise Lord. "Etu tel tu bikiri kuribi aru jiman tu ahibo poisa, etu pra baki tu tirai dibi. Aru apuni bacha apuni khan he khabole sufficient hobo, etu upor te apuni khan khai bohibo," buli koise bole. Praise Lord. Elijah pra miracles kurise, yate ata nai, etu he ase, yate okole tel ase. Purpose to alag alag ase, tate Elijah he kura time te ase, tai khane khabo karone. Akal khotom nohoa tak khabo nimite. Aru yate ase ki, tai khan akal tu nohoi, manu khan tu khabole pa ase, kintu tai khan tu garib hoise. Aru special tai la mota mori jaise, aru baki pra tai khan tension loise. To baki to keneka tira dibo buli. Aru agor jamana te to ami khan olo story, nokte tungsa tangsa story te thakibo. Khadiang buli koi na, ami khan nijor bacha khan ke bi manu la ghor te rakhi dibo, bikri kuri dibo, kha buli koi. Etu system tu ami khan society te bi ahise, aru Bible te bi thakise, aru kot te bi eneka slave system, gulami system tu thakise de. Praise Lord. To eneka kuri kine, etia tu dhar baki bisi hoi jai pra, tai khan tirabole napara hoise. Aru tai laga bacha duijon tu etu dhar baki karone loi jabo loise, tension hoise. Kintu Elisha, Elijah laga disciple, follower, successor, tai he miracles kurise. Empty vessel khan anibi, empty dekchi khan, empty balting khan anise, aru tate tel hali jaise, hali jaise, ani khotom hoi nai. Last te dekchi bottle khotom hoise, tetya tel bi khotom hoi jaise. Aru etu bostu tu tai logote loi jaise, Elijah logote, Elisha logote. Tetya koise, "Cholo, etu bikri kuribi. Manu khan logote bikri kuribi. Aru jitu ahibo poisa, etu dhar baki tirai dibi." Aru jitu basibo, etu apni khan laga bacha, apni khan laga khabole kafi hoi jabo. Eneka koise. Praise Lord. Hallelujah. Bible te bi third baki te tu curse ase koise ho. Third baki tu Bible te curse ase. Aru third baki tu atma laga, atma pra sai jaise koile tu paap ke compare kurise de. Praise Lord. Ami khan paap kuri ja tu etu baki ase atma laga kotha te. Khunmung so te bi third baki tu etu tu ekta curse nisna, ekta punishment nisna eneka ase koise. Etia third baki tu phorta ase. Kintu ami khan tu prarthana kure, Isore diye. Kintu third baki natira kine ami khan tu nijor luxury life te, nijor comfort, nijor muk nimite jitu Isore dise, etu ami khan misuse kure to, main tu etu ase de. Moi laga experience ase. Etia bi third baki phorta ase moi logote. Ahia tu moi dusra, dusra te khorcha hoi jai. Aru Isor dibi dibi kobo, aru Isor te diye bechara. Tai tu ami khan earthly baba pra bi bishi thousand times bhal ase koise. Dukh sukh time te ami khan mangila tu dia tu diye. To tirai lobi na third baki tu. Comfort, luxury te piche de. Kintu ami khan tu khunmung so pra, aru kali bi pabo, poroi bi, sotoi bi pabo. Eneka unseen things ke biswas kuri kini, sometime third baki te dubi jai. Praise Lord. Yate bi prophet laga bacha. Etu he third baki loise, tira napare kini mori jaise, etia tai laga bacha tu bikri kuribo logia hoi jaise, tai laga maiki tu kandi kandi kine ka problem te ahibo loise. Kintu Isor sob jane, sob dekhe. Tai laga bacha laga baki tu keneka eneka. Aru bacha khan tu maiki khan tu keneka bikri kuribo. Etu pra Elisha logote right time te pothai dise. Elisha logote right time te pothai dise. Aru koise Isor la servant se eneka eneka bole ghor laga problem tu sharing kuri dise. Aru tai he koise, "Chalo, ki ase na apni khan logote? Kiba blessing pabole kiba to ami khan la hatot te bi thakibo lage de, yate sai sai thakile. Ami ekta mehnat to kuribole lage. Isor to miracles to kuri ase, eh? Hole bi something you must have. Kiba to apni logote thakibo lage. Olop kam to apni bi kuribo lagibo. Khali Isore sob 100% kuribo kole nohoi. Ketiaba ami to kheti bari hole kuribo lage, kiba kam to ekta bahana kam to lage lage. Aru etu upor te Isor blessing dibole ase. Isor to miracle kuri jabole ase. Hole bi ekta kam dise tai khan logote, apni neighbors khan pra, porosi khan laga ghor, aspas te thakia khan laga ghor pra, khali bottle, khali jar, khali etu dekchi, ki pare vessels tu anibi bole koise, vessels khan tu tai joma korise. Etu ase maiki laga kam. Etu upor te koise dhalibi. Dhalibi apni just. Dhali thakise, dhali thakise, kiman liters, thousand, thousand liters bi olai thakibo. Vessels bi kiman anise bi koa nai, hole bi bishi anise hobo. Olop solop nohoi de, tai koise to, ekta duita nohoi, bishi anibi bole. Dhalise, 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 ki jane truck, truck bi hoi thakibo. Aru last te koise, etu bikri kuribi. Isore miracles kurise, kom se kom bikri to kuribi na. Ami khan to bikri kuribole bisaro. Praise Lord. Longbo manu khan logote iman dhuniya mati dise, iman fertile land dise, hole bi nai. Easy side te he jabo. Satan laga kotha manibo, to kani he kati ase de nai. Dusra bhal bhal kam kurile tu bhal hobole lage. Iman dhuniya mati dise, tate eneka eneka apni lai sak tai sak ji lagi ase, sobji tobji hali kena aram se hobo para ase. Paise aru etu bikri kuribole bi sorom bole. Chur kora tu sorom nai, manu ke morai dia tu sorom nai bole. Drugs poison government e mana kura, Isore mana kura, society e mana kura tu eku nai bole, bikri kuribo bole. Ephale apni lai sak sobji bikri kura, aru dusra dusra wild vegetable bikri kura tu sorom bole, asorit lagise. Praise Lord. Hallelujah. Isore apni ke iman abundantly dia ase, etu bikri kuribi na, apni business kuribi na etu. Dukan, iman dukan ase Dimapur city te. Tai khan sorom kuribole asile na, tenehole. Misi misa te sorom. To eneka kuri kine, adha kam tu maikie kurise, adha tu Isore kurise de. Praise Lord. Dekchi collect kurise, dhali thakise, bikri kurise, tinta kam tu maikie kurise. Aru tel dia laga kam tu Isore kurise. Ena kuri kine bikri kurise, jitu poisa paise, third baki tirai dise, jiman basise, etu widow aru tai laga chokra duijon khorcha pani nimite, livelihood nimite thakise de. Praise Lord. To to Isor miracles kurise to, olop sa tel tu liter, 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 liter bhrai dise. Elisha laga time te. Elijah laga time te olop sa ata aru olop sa tel tu liter, liter banaise, ki jane, bosta, bosta. Kintu bing bong, bing bong tu girai dia nai. Kintu tina pra ata tu kiman banai khale bi tina pra ata tu khotom hua nai. Tel bi kiman cholai thakile tel bi khotom hua nai. For many days buli koise to. Many days tu kiman ase, etu unlimited hobo koa nai, kiman din ase, kintu many days buli Isor laga bachan te koise. To Isore eneka kam kore de. Praise Lord. Hallelujah. Aru Isore etu nisna tu kele kore? Taki Isor ke biswas kuribo nimite. Ami khan laga faith, ami khan laga biswas tu baribo nimite, stronger and stronger hoi jabo nimite. Etu nisna tu ahibo lage. Apuni laga life te, apuni laga life te, moi laga life te jodi ahise koile tu kiman bi bhal ase. I believe ami khan laga life te bi hoise hobo, kintu ami khan dhyan dia nai de. Praise Lord. Hallelujah. Bimar hoi jai, hua time te bi ami khan dawai khale tu bhal nohoi, kintu prarthana kuri diye. Dawai bi khai ase aru prarthana bi kuri dise. Etu prarthana kura nimite healing hoise to, kintu ami khan bhabna kore, no, etu tu dawai kha pra bi hobo pare. Eneka confusion time te miracles hoi de, taki apuni laga biswas, apuni laga belief tu sabo nimite. Tai dawai te biswas kuribo na, na prarthana te biswas kuribo koi kene, almost confusion time te Isore kam kore de. Praise Lord. Hallelujah. To ami khan jitia dukh hobo, jitia problems te ahibo, olop patience rakhibi. Olop patience rakhibi. Yate tu koise, moi aru moi bacha mori jabo, etu khai kene. Bole, Elisha ke koa nisna. Manu pra to ami kot jabo? Kintu ami morile bi, bachile bi, etu last khua lua kuri kene moi duijon moribole ase. Ready, prepare kuri loise. Iman tak ase de, biswas tu. Ami khan la biswas bi till death hobo lage. Manu mari pelai ase, "Oh, moi tu RSS boni jabo. Oh, moi tu agot jabo na pare, moi tu khori pathor te bori ja ase." Bole, kunubai apuni ke bhoi dekhaise kole, kunubai apuni ke attack kuribole ase, apuni tu immediately biswas tu change kuribola ho. Ami tu immediately change kuribola. Hindu bi bhal ase, Muslim bi bhal ase, koi jabo neki? Till death ami khan la biswas tu thakibo lage. Praise Lord. Moria tak khara kuribi. Isor la bachan te koise, "Ai, apuni ke nai morabo," eneka tu koa nai, moribi apuni. Moi nimite apuni moribi, moi nimite apuni jail te thakibi, moi nimite apuni mar khabi. Kintu tai khane ki kuribo paribo? Khun mongso he nosto kuribo paribo, atma tu nosto kuribo naparibo. Bole koise de, praise Lord. Hallelujah. Apuni ke moi double phol dibo. Apuni moi nimite dukh uthaise na, moi sobse aram te bohibole dibo. Isore koise to. To ami keneka Christian ase? Naam karne Christian ase neki? Sunday te kapra dekhabole ase neki? Sunday te gari dekhabole ase neki? Apuni 10 tithes dia to apuni laga naam likhi kine ekdom eneka eneka tithes to loi kine ghuraise neki? Manu laga gate apuni laga thun dekhabole, apuni laga handsome, apuni laga beautiful te dekhabole ase neki? Apuni Isor logote ahise neki? Apuni laga biswas tu dangor kuribole, apuni laga belief tu apuni strong kuribole ahise ne nai? Eta ami khane nijor ke hudibole ase de. Praise Lord. Manuhe koise kole tu beya pabo, hadi bhanga dia nisina ke beya pabo, kele koise? Kintu nijor ke hudibi, how strong you are, how is your faith? Apuni laga biswas kiman dangor ase? Chutu chutu kotha te khong uthi jai apuni. Itu ase neki? Kote Bible koise apuni khong uthi thakibi? Koa nai. Manu ke gali di thakibi? Koa nai. Humble hobi, humble hobi bole koise de. Praise Lord. Etu karne yate ami khan duita miracles tu dikhi paise. Jisu naha age te itu nisina miracles tu jaga jaga te ami khan dikhi paise de. No doubt. Isore aji ami khan jiman bi khaise, Isore dise to. Ami jiman bi khaise, praise Lord. Ami itu jitu khai thakise, itu kot pra ahise? Mati pra tu jonom loise, alu bi mati pra jonom loise, lai sak bi jonom pra, mati pra ulaise, kya naam le? Yama itu ki ki banana hole bi, mango hole bi, anything, everything. Tu mati pra paise to, ami khan hawa pra kot pra paise? Mati pra paise to, mati malik tu kun ase? Mati malik tu Isor ase. Praise Lord. Isore dise to. Indirectly dise Isore. Aji ji bi paise, kapra pindise, Isore dise. Hawa khaise, Isore dise, everything. Ultimately tu Isore dise. Okay. Kintu yate Bible te tu ekdum individual te khilai ase, roti tu multiply kuri ase. Tel tu multiply, multiply kuri kini khilai ase de. Praise Lord. Te Jisu naha age te bi miracles bishi hoise. Jisu aha time te bi miracles tu hoise. Etia ami khan sai jabole ase. Praise Lord. Mark chapter 6 te ami khan sai jabo. Mark chapter 6 ami khan 30 pra ami khan etu 44 te sai ja ase khan ami khan pabo. Kintu iman moi ekta duita he moi poribo. 35 pra niche te sai jabo. When the day was now far spent, his disciples came to him and said, "This is a deserted place, and already the hour is late. Send them away, that they may go into the surrounding country and villages and buy themselves bread. For they have nothing to eat." But he answered and said to them, "You give them something to eat." And they said to him, "Shall we go and buy 200 denarii worth of bread and give them something to eat?" But he said to them, "How many loaves do you have? Go and see." And when they found out, they said, "Five and two fish." Then he commanded them to make them all sit down in groups on the grass. Praise Lord. So they sat down in ranks, in hundreds and in fifties. And when he had taken the five loaves and the two fish, he looked up to heaven and blessed and broke the loaves and gave them to his disciples to set before them, and the two fishes he divided among them all. So they all ate and were filled, and they took up 12 baskets full of fragments and of the fish. Now those who had eaten the loaves were about 5,000 men. Praise Lord. Hallelujah. Jisu laga time te, Jisu laga kotha hunibole, Jisu ke sabole, aro Jisu laga miracles tu sabole, desh desh pra, country country pra, bosti bosti, town town pra, itu Jisu ke sabole jaise koise. 100, 200 na, hajar opor te hobo. Bishi tu Jisu la age piche jaise koise. Jisu kot jabo tate jai. To ek dusra tu town te hoise, itu olop town pra dur te, deserted jaga, manu nathakia jaga te thakise koise. Te time tu deri hoi jaise. Itu pra tai la disciple khan pra Jisu ke koise, "Isor, sir, tai khan ke jabole dibi na. Tai khan to 2-3 din pra eku bi nakhai kene apuni ami la piche piche ahi ase. Tai khan to bishi dukh pai thakibo. Ene bi deri hoi jaise, sham hoi jaise. Apuni tai khan ke ghurai pothai dibo, ghurai pothai dibo. Nijor nijor bosti ta, nijor nijor ete bisar kuribo khua loa," koise. Titya koise, "Ami, to apni khan bisai dibi na, apni khan khilabi na, pilabi na," eneka koise bole. Praise Lord. "Apni khan dibi na tai khan ke," bole koa time te tai khan jawab dise bole, "Tai khan iman manu ke dibole to ami khan 200 denarii pra kini kini bi olop olop he dibo paribo to," bole koise bole. Praise Lord. Titya tai koise bole, "Chol, apni khan logote khua loa ase na nai? Bread loaf ase na nai?" bole. Te etya bisara time te, iman manu majote bisara time te, pasta loaf, duita fish paise bole. Praise Lord. Pasta loaf, duita fish pa piche te anibi bole koise. Etu piche te manu khan logote grass laga etu te group group bohibole dise koile. First te 100 100 bohibole dise, etu piche te 50 50 bohibole dise. Etu khan discipline tu joruri ase de. Without discipline eku bi hobo nware. Figure tu bahut important ase. Eneka 100 100 kuri bohise, 50 50 kurise. Aru etu piche te bread ke he pray kurise, bless kurise. Aru sob logote dise. Aru fish duita ase koise, etu ke pratna kurise, aru sob ke bi eneka khilaise, khilaise. Eneka khilaise, khilaise, sob pet bhorta hoi jaise tai khan. Aru etu piche te tukra bi loss nohobo lage de, bole koise. Tukra khan bi loss nohobo lage. Tukra tu joma kura tu 12ta basket. Basket hok, basket 12ta basket paise koise de. Praise Lord. Mas laga tukra bi pabo. Eneka kuri kene asorit miracles hoise ami khan dikhi paise. Aru etu khua loa manu khan tu kiman asile kole, tai khan tu 5,000 ase. 5,000 men. Aru dusra hol, Luke te sale, aru dusra te saise kole tu maiki khan aru bacha khan hisab nokuri kene khali mota mota he 5,000 ase, eneka koise. Praise Lord. Jesus Christ pra 5,000 manu ke dui pasta roti pasta bread aru pasta, I mean, duita fish pra khilaise, pilaise ho. Isore prarthana kurise, Isor he ruti khan tu double, double, triple, triple, eneka 1000 times borai dise. Mas bi eneka borai dise. On the spot. Jaga te he tai miracles kurise de. Praise Lord. Hallelujah. Ki proof kuribole bisarise na, Jesus e etu khan kuri kini? Ki proof kuribole bisarise tai? Tai he try kura te ase ki, "You can believe me. Apni bhuk pra namoribo, moi la piche te aise kole. Namoribo apni." Tai etu proof kuri ase. "I am living bread." Tai nijor koise to. "Moi jinda bhat ase to. Apni la atma ke khilabo pare, apni atma ke moi bochabo pare ase. Etu khun mangso temporary body, etu moi naparibo. Etu khun mangso tu kune bi dhun manu pra bi apni ke khilabo pilabo pare to. Kintu atma tu kune khilabo paribo? Nobody. Isore atma bi khilabo paribo, atma bi jibit rakhibo pare, apni la khun mangso bi jibit rakhibo pare." Kintu main focus tu tai atma te focus kuri ase Isore. Kintu temporary life hole bi, etu dunia te bi, tai apni moi ke bhuk pra moribole nadibo. Nohole Satan e blame kuribo de Isor ke, "Apni laga disciple ke apni bhuk pra mori dise, moribole dise," Satan e Isor ke kobo to. Isor tu bisi dukh lagibo to, sorom lagibo to na. Etu karne kot apni ke bhuk pra moribole dibo, jodi apni aru moi Isor la ichha te bohise kole. Praise Lord. To tai he proof kuri bisara tu ki ase kole tu, ami kun ke sustain kuribo pare, kun ke ami jibit rakhibo pare, ami khun mangso te kobi, atma te kobi. Aru apni ki lagi ase moi dibo bole. On the spot te, immediately, loge loge, pasta ruti aru duita fish tu tai basket bonai. Aru manu khan tu 150 te koise de. Etu karne ami khan discipline tu maintain kuria jaruri ase. Discipline tu maintain kuria jaruri ase. Ek din bohibi na, 3 days bohibi na, 7 days bohibi na, 10 days bohibi na, 21 days bohibi na, 40 days bohibi na. Apni 41 days bohi, 22 days bohibo, 9 days bohibo. Nai, nohoi to. Etu nam Bible te thakia nisina bohibi na. Apni ko 9 baji tak fasting bohibo lage buli koise. Nai na. To number tu bahut game play kore de Bible te. Number tu bahut game play kore. Yate pasta ruti aru duita fish koise. That means seven ase total. Seven is complete. Hoi jabo, itu pra hoi jabo. Complete ase koi kene tai manu ke khilai ase, khilaise de. Praise Lord. Hallelujah. Yate khua loa manu tu kiman ase koise, 5000 and above ase. Maiki aru bacha khan hisab kuri kene. That means ki jane 7, 8000 sob mila kene hobo pare. Agor jamana te maiki khan bi saman nisna he narakhe. Na etu manu nisna nabhabe. Etu karne maiki khan laga testimony, manu, maiki khan laga etu tu tai khan importance nadiye. Etu karne maiki bacha laga kotha iman noloy, etu karne hisab te bi aha nai. Kintu Isor te eneka kobi buli tu koa nai. Kintu manuhe etu kiba kura ami te eneka hoi jai ase. To eneka kuri kene basia tu kiman basia tukra khan tu jane? 12ta basket, 12 basket. Full, full. Phorta, phorta, 12 basket tu tai khan bacha tu collect kurise koise de. Praise Lord. Etu matlab se ami khan jiman tu bhat ase na, khabole naparise, koi nabonabi bisi bhag. Kiman khabole parise, imane bonabi de. Ami khan tenga hoi jai, eneka hoi jai, to ami ene bisi bisi phelai. Kintu Isor to ami khan ke phelabole koa nai de. Tukra tukra khan bi basket te joma kuri kene 12ta basket full hoi jaise. Kiman khabo parise, imane bonabi, tukra excess nakoribi. Kom, olop kom ke hole no problem. Ekdom bisi bhuk lagise aru bonai khabi, kintu bisi bonai kene napelabi. Eneka Isore ami khan ke koise de. Praise Lord. Hallelujah. Eneka kuri kene Isore 5000 manu logote duita pasta ruti, duita fish pra khilai pilai dise. To Isor logote ami khan biswas kuribo pare. Baba, baba khan laga time te 40 years khilaise, manna pra khilaise. It was true. Etu misa nohoi. Manna means unknown. Tai naam bi najane. Dunia te napai etu nisna khua loa. Etu karne unknown means najane bole ase. To najane bhat tu 40 saal khilaise ho. Aru Isore etia Elijah, Elisha duijon tu garib widow ke sohai kuri thakise. Etu karne widow khan logote, orphan khan logote Isore special care tu kore de, etu bi ami khan janile bhal ase. Praise Lord. Hallelujah. Aru Jesus laga time te 5000 manu khan logote Pasta roti, duita fish pra khilai pilai ase. Kintu Jesus e dui bar miracles kurise. Old Testament te bi Elijah, Elisha laga time te same miracles kurise. Widow aru tai laga chokra ke, widow aru tai laga chokra ke. Purpose to olop alag alag ase olop. Hole bi dui dui bar miracles ase. Jesus Christ bi tai laga life te duita miracles kurise de. Five, praise Lord. Ami khan Mark te sabo koi tu bi Book of Mark chapter 8 verse 1 pra loi kene niche te sai jabole mon ase. Yate bi tai koise, Jisu koise, 2 pra shuru kuribo. "I have compassion on the multitude because they have now continued with me 3 days and I have nothing to eat. And if I send them away hungry to their own houses, they will faint on the way. For some of them have come from afar." Then his disciple answered him, "How can one satisfy these people with bread here in the wilderness?" He asked them, "How many loaves do you have?" And they said, "Seven." So he commanded the multitude to sit down on the ground, and he took the seven loaves and gave thanks, broke them, and gave them to his disciples to set before them. And they set them before the multitude. They also had a few small fish, and having blessed them, he set them also before them. So they ate and were filled, and they took up seven large baskets of leftover fragments. Now those who had eaten were about 4,000, and he sent them away. Immediately got into the boat with his disciples and came to the region of Dalmanutha. Praise Lord. Yate bi tai laga jaga, tai logot ahise, 3 din, 3 rati tai logot ahise manu khan to. Aru etu to desert jaga thakise, balu jaga thakise, eneka thakise. Tetya tai he koise, "Ami tu tai manu khan ke sai kene morom ase ho. Aru tai khan logote khabole bi nai. Tai khan tu moi logote 3 din, 3 rati ahi ase. Aru moi tai khan ke khilabole nai. Aru moi tai khan ke jabi bole pothaise kole, tai khan tu rasta te faint hoi jabo, behosh hoi jabo. Karon kile kisman tu bisi dur jaga pra tai khan tu ahise," eneka. Tetya tai la disciple he jawab dise, "To ki kuribo, tai khan ke ki dibo paribo etu wilderness te, keneka tai khan ke satisfy kuribo?" koise. Tai jawab dise, "Apni khan logote kiman loaves ase?" koise. Tai khan koise, "Satta ase," koise. To tai koise, "Tai khan ke bohibole dibi." Aru tai seven loaves tu loise, prarthana kurise, tai khan ke dise, tai khan ke khilaise. Aru mas ek duita thakise koise, etu bi tai he khilai, prarthana kuri kene tai khan ke bi khilaise koise. Aru tai khan to khai kene jitu basisile, etu satta basket paise koise. Praise Lord. Aru manu khan tu, khua lua manu khan tu 4,000 manu ase koise. Praise Lord. Hallelujah. Number one te etu first miracles kore, second te miracles kore compare kuribo. Ami khan dunia laga system te ase kole, bisi manu, bisi mangso tongso, bisi khua lua tu bonai dibo lage. Praise Lord. Dunia laga hisab te ase, 10 jon karne hole tu mangso 3 kg hole hoi jabo. 10 cup bonai dibi, sobji tob ene arrange kore. Isor laga system te ulta ase. Kiman manu bisi, iman tu komti quantity. Kiman manu komti, iman tu bisi quantity. 5,000 ke khilabole pasta roti, duita fish. 5,000 ke khilabole. Ephale 4,000 ke khilabole satta roti. Number tu sabi. Ephale number barise, ephale number tu komti, ephale number komti hoise, khua lua tu bisi hoise. Ephale manu bisi ase, khua lua komti hoise. System tu sabi to. Isor laga system aru ami khan laga system namile de. Number one te, etu duita miracles te, etu sabole mon ase. Praise Lord. 5,000 with five loaves. 4,000 with seven loaves. Etu tai khan kurise. Miracles tate ami khan janibo lage. Keneka etu miracles hoise. Eneka he, tai he kore. Ami khan to always manu bisi, manu arrange, bisi arrange kuribo. Manu komti, komti arrange kuribo. Etu dunia laga niyam ase. Isor laga niyam tu ulta ase. Kiman manu bisi, iman tu komti pra tai khan satisfy. Komti manu olop bisi supply. Eneka ami khan etu duita miracles majote dikhi paise. To tai khan logote bohibole dise, tai khan logote khilaise, pilaise, aru kiman basise? Seven baskets. Praise Lord. Hallelujah. Seven baskets, perfect number ase. 12 number, etu perfect ase, etu 12 tribes ke etu indicate kuri ase. Numbers bi bahut value kore, bahut etu matlab thake de. Praise Lord. Aro manu khan tu 4000 thakise, eneka ase. To Isore khud nijor he miracles korise, nijor hator para instantly, olop rokhibi de, olop eneka kuri ane. Tai laga hator te phik phuk, phik phuk, phik phuk, etu bread khan phuti jaise. Overflow hoi ke manu khan khaise gorom gorom. Basia tu 12 basket basise, basia tu ami tukura joma kura tu sat basket eneka paise. To karne Isor laga ghor te nai koa tu nai, everything ase. Apuni ami mangi bole parise na paria nai? Obedience ase na nai apuni? Ami aru apuni tu kiman Isor ke janise, bujise, etu hi ase de. Praise Lord. Ami khan tu Isor logote lightly loi, Isor ke halka te ami khan loi. Isor tu naparibo neki, Isor tu najanibo neki, ai ami ke tu pahorise neki, eneka bhabna. To aji etu miracles la kotha ami khan kotha kuri ase ki Isor tu tai he koa nisina tai tu jinda bread ase koise. Yes, he is living bread. Jinda bhat ase tai. Etu dunia te apuni aru moi ke khilabo pare. Aru atma te tu tai khilai pilai ase he. Eneka kuri kena ase de. Isor tu ami khan la provider ase. Isor ami khan ke dibo, ki jaruri ase tai he dibo. He is a God of provision. Tai ami khan apuni ke dibo de, sustain kuribo de. Praise Lord. Isore apuni la problem tu bhal ke jane. He knows you very well. Very well he knows you. Apuni la bhabana kot ase, apuni ki kuri ase, apuni keneka ase, apuni jiman jane etu para Isore 1000 times jane. Elijah laga time te, Elisha laga time te, iman bida hobo to kotha kotha. Iman problem te face koro, kintu baki tu bear kuribo para hobo. Etu bida khan tu bisi dukh asile hobola. Isore tu dukh tu sabole napara pra, etu bida la ghor te jai kene miracles kurise de. Praise Lord. Apuni aru moi ke bi iman he barabar treatment ami khan ke kuribo ase. Tai to apuni la, ami la problem bhal pra jane. Ami he nahilibo lage, Isor nahile. Kintu ami khan to patience nai. Ami khan to olop bi rokhibo nware. Ekbar bhat nakhai kena ami khan bohibo nware. Ami Isor logote kandibole napare. Ami khan to khong pra overcome kore. Ami khan to khun mungso pra overcome kore to. Ami olop bi baras nokore. Olop problem ahi jaise koile mukh tu iman letra letra ulabo. Olop sa kiba problem hoise koile to kuri kena ami khan to day night khong uthi kena bohe. To kot Isor apuni aru moi logote ahibo? Mukh phulai bohi ase, complain complain ase. Isor ke biswas nai. Nohobo. Ami khan la problem Isor dibo. Patiently rokhibi na. Sob kam tu hoi jabo de. Praise Lord. Hallelujah. Tai he apuni la atma he care nokore. Apuni la khun mungso bi care kore de. Apuni ki khabo lage, nakhabo lage, sob Isor jane de. Etu ami khan janibo lage. Ami khan la Isor tu miracles koria laga Isor ase. Tai miracles kore. Jitu impossible ase, ketia bi hoboi nware koa etu khan he kore. Holy Bible te clearly miracles khan joma kurise. Kele etu khan record kuri rakhise? So that apuni aru moi he biswas kuribo paribole record kuri rakhise de. Etu just funny story nohoi. Story telling etu nohoi. Apuni aru moi laga atma ke jinda rakhibole, jagaran kurabole, biswas tu, faith tu borabole nimite etu nisna tu hoise de. Praise Lord. Hallelujah. Ami khan Isor ke biswas kuribo lagibo. Ami khan Isor la biswas pra bahar te najabo lage. Nahole nosto hoi log pabo koise. Isore sob ke bless kuribo, team bless kuribo. Praise Lord, praise Lord, praise.